¿A ti te ha gustado siempre mucho Euskal Navais? Oye, Euskal Navais. Teño y feito pa todos Euskal Navais. Papéis escritos por a miña cabeza, ¿eh? Cantares y todo. Teño y todo pa y todo ben guardado. Feíamos Euskal. ¿Cómo era aquel cantar que sacaste una vez que era de lugar? Donde somos bellas chichurrúas. Ah, somos bellas chichurrúas que ya no valemos pa nada. Si valéramos pa algo, pero pa algo, ya no estamos pa nada. Estas son las compañeras, que están más bellas que él. Ella hay un romendo, pero ellas no se ponen un jersey. Ayer a noite le dije que nos íbamos a itar, ellas luego me dijeran que se iban a ligar. A nos ya nadie dimos que él, ni pa trapos de fregal, como no agarremos a escoba y freguemos urinal. A ellas, pa ellas también, no, ayer la tarde le dije que nos íbamos a ligar. Ellas luego me dice que nos íbamos a Italia, ellas me dijeron que se iban a ligar. Pali na fontiña, pa os homens también le traigo, que no se pongan en faos, porque na casa de Charo, esa ya se me vaya onda, fillo, esa ya no son capaz de dela. Esta voy del esta. ¿La de tu lugar? Sí, esa es de lugar. O maire. Yo soy la antigua peseta que no, canso. Pero esa es. Esta es. Bueno, pues dile las adivinanzas, que esa sí te sabes tú de la delas. ¿Quién puso el huevo en la paja? Pero es de lugar, hombre. ¿Cómo he adivinado? Esas que son con una punta a punta, ¿cómo es? Ah, con una punta a punta, con un culo aperta, con lo que le recolga le tapa grita. ¿Qué hizo? Hizo agulla y aliña. Caliente tengo la porra, más caliente tengo el nabo. Y entre más carga nos eche y más podemos yo y mi hermano. A patita teño tesa, y un capullo colorado, y un chocho cheo de pelos por mi novio guardado. ¿Y cuál es? Es amapola. Lo de... ¿Cómo se llama esa? Las tiritas como queda. Na cabeza teño dos puntas, na pata teño rollos, y pa puela y traballar me tienen que tapar los rollos. ¿Y eso? Na punta teño rollos. Dos puntas. En la cabeza tengo dos puntas y en las patas tengo rollos. Y para poder trabajar me tienen que tapar los rollos. ¡Xa tijera! ¡Oh, bendita! ¿Cuál es un churro, fillo? Que el lagamento dura y ya saco branda. ¡Ah! Un ití duro. O saqué brando. Y por la punta se yo boteando. ¿Qué hizo? ¡So pimento! ¿Pimento asado? Fue a plaza y vi a una moza. Le levanté a sayas y le vi a coisa. ¡A lituga! ¡Uy! ¿O no sabéis? Encima de ti me poño, me menerre que te meneo. A sustancia me levo y o leite te queo. La higuera. Ixa figueira, lo cual é outro. Maire, si se mutos de máis, si se milis. Mi hermanito, pero ten que ser en castellano. Lo do lugar, non te sabe. Maire, cunos que sei, maire. Pois digo castellano, non sabes en castellano. Como era este? La lana sucia y sin lavar, ¿en qué peso se podrá pesar? Le di un novio a novia. Y le di un novio a novia. Señorita, ¿me ignora usted eso? Pues me da usted un beso. Que con el beso se enderece el peso. Con el peso se pesa la lana y los mis cojones sirven de romana. Vara vareta, ni es verde, ni es seca, ni es hoja, ni es rama. Y que lo acierte hoy se casa mañana. Xoa vela,
Delante de Dios estoy, entre cadenas metida. Ya me suben, ya me bajan, ya estoy muerta y ya estoy viva. Y si va a bichas, a estar a lamparillas, lamparillas de la iglesia. Uy. Pero en un lugar también le sacaban cantar Isa y Senti. Madre, como se me dirá a mí, si a ti te tengo inscrito un cuaderno, fillo, pero como se me vaya a hacer memoria. ¿Te acuerdas de algún cantante? Ya se secó a figuiriña que guardaba Chumelchor. Ya se secó a figuiriña que guardaba Chumelchor. Y a José le fue un fillo, y a José le fue un fillo y le quedó derrotón. Eran dos hermanos, que un se le fue a mil y otro le quedó en casa. Y después un padre le sacó así cantala. Un era el derrotor y otro era el toyol. Los dos se han muerto ya. Pero a filla ainda vivía. O sea, a fica en vivo, a vidiña, a Calmi. ¿Y cuál? Aquellas que fueron arriba naranjas, ¿cómo era? La Chencha y la Miliana. Ya no la. La Chencha y la Miliana se están quedando secas por ir a robar naranjas para comprarse una Rebeca. Cuando el directo había pasado las dos juntitas por un carril, iban diciendo a toda prisa, nos han cogido en el chafaril. La Chencha y la Miliana no la quieren los muchachos por ir a robar naranjas ya a la huerta de tío Pacho. Una cogía una y otra cogía dos, de tantas que cogieron el saco se llenó. Eso fue aquí de verdad, unas dagalas en San Martín, por arribar naranjas de noche, cuando el directo había pasado las dos juntitas por un carril. Sí. Iban diciendo a toda prisa, nos han cogido en el chafaril. Una cogía una y otra cogía dos, y de tantas que cogieron el saco se llenó. Por Dios, tío Pacho, no nos descubráis, que vos damos un visiño y toque vos miráis. Ese era un cantar aquel. ¿Cuál era otro? Mil y maires, y semos tus cantares, por Dios, ¿dónde está esta cabeza que no sale alguna, por Dios? Hoy sí, cuando quiero ir de las cosas, hay sola que me canto tus cantares. Ay. Ya. ¿Y algún cuento nunca contaban de pequeña así de lugar, en Lagartey? Después te daban a música y le decían, la música de esta noche allá va por el buraco. Si mucho quiero a la chica, no, a la chica, música de esta noche allá va por el buraco. Por los ladrillos adelante hasta llegar a tu cuarto. La música de esta noche allá va por la pequeña. Si la grande tiene envidia, que se tire de las greñas. A tu puerta hemos llegado 406 cuadrillas. Si quieres que nos sentemos, saca 400 sillas. Ya sé que estás en la cama, ya sé que no dices no. Bien sé que estarás diciendo ese que cantes mi amor. La música de esta noche... no te la quisiera echar. Con lágrimas en mis ojos te voy regando el portal. Esta casa es casa grande, aquí vive un gran señor. Tiene la mujer bonita y dos hijas como un sol. Oro piquinino como una pulga y ten pelos y unas gandumbas. Ay, ese otro. Ese otro acertijo. Y si somos anisis. ¿Cómo es? Son otros. Una niña me lo soba, la otra me lo pone tieso, dichosa de aquella niña que soba carne sin hueso. ¿Qué hizo? Hizo chorizo, un chorizo cuando le pica. Las mujeres de las cejas son guapas hasta el final. Ellas se visten y bailan y alegran el carnaval.
Ellas vienen muy cansadas del campo de trabajar, de apañar la aceituna y el dinerillo sacar, para pagar las trampillas y agujeros que tapar, y un burro de cuatro patas y un orinar para cagar. El burro era muy viejo, solo duró 4 días, lo arrastramos para las pilas, las hormigas lo comían. Solo le quedan los huesos más duros que un pedalgón para hacer una trompeta y también un saxofón. Aquí termina la historia de este burro cachirulo. Solo le quedan los cascos y se le aseñala el culo. Eso era un cantal. Este era... ¿Ese cuando vos disfrazaste? ¿No? Sí, de carnaval. Esta es la antigua peseta, que cansada de bregar... Esta es la antigua peseta, que cansada de bregar, de este ingrato caballero que está lleno de dinero, me he venido a enamorar. Anda, cásate conmigo, que estaremos calentitas y tendremos euritos, también tendremos pesetitas, también tendremos euritos. Casarme yo con usted, no sé cómo lo imagina, teniendo a doña Esterlina, al Marco y al Franco francés. El Marco, el Franco francés, eso sí que es cosa fina. Todos son homosexuales, siendo yo tan femenina. Casarme con una vieja sería una tontería. Además de vieja pobre, nunca los consentiría. Cierto que soy madurita. Nací en el 98, y aunque de 1800, pero con marcha en el corcho. Prefiero la libra, ay cómo se mueve, que nosotros somos más modernos y ya practicamos el 99. ¡Ay, qué guarro es el caballero! ¡Ay, qué guarro es el caballero! Yo prefiero ser pobre y honra y seguir tapando agujeros de los pobres, que tanto yo quiero ayudarles, qué bien se nos da. Pues tú puedes tapar los que quieras, porque el tuyo pa' mí ni prestao, que ya tienes caída las peras y el tecao cargado de goteras, y tendrás hasta el moño pelao. No riñáis más, por favor, que esto ya no tiene arreglo. La peseta se nos muere para que viva don Euro. Vaya desdicha, señores, qué desgracia que nos toca. La peseta se nos muere en las vacas, se han vuelto locas. Y aquí termina la historia de esta viejo... Y aquí termina la historia de este viejo... Ya se me fui a Hyundai. Que si ahí acababa. Eso era la peseta y el euro cuando lo hicimos en el carnaval, que nos vistimos. A peseta le di euro, yo euro a peseta. Íbamos 7, 8 de peseta del pueblo. Íbamos de un lugar. Y otras que eran de euro, iban con euro dibujado en las costas. Y me lo sé todo, pero... Ya sé, ultimiño, pero nada más eran dos palabras, ya nada más que tuve que decir. Las últimas, ay, fillo, por Dios, esta cabeza ya se me vaya onda. ¿Lo das poesías? ¿Te da alguna que sea de lugar? Que no sea en castellano. Las poesías sí sé. Sí. Pero digo, si te da alguna... La moda de pastora era bueno, jóvenes, jóvenes bellos y ancianos, querin di la rumiría, y hasta os da galiño saben cuando é o vosso día. O día da vosa festa nos levantamos temprano para preparar las merendas y comelas y no campo. Esta virgen é muy linda, o sei menino é muy guapo, está sentando una pedra en un barroco do campo. Os burriguiños le miran, ela os está consolando. Hoxe non le poi dar na, amañan le poi dar algo. A xente que aquí vos vimos arredarvos a novena, a xente ten devoción en esta virgin da serra. As hai que tamén andío escarzas a vos almita, porque fideran promesa a esta virgin tan bendita. Se le fideran en polas cuando chegorin a casa,
pero elas se laborin con unha gota de agua. Como vos le concedestis o que elas vos pidiran, vos leva no corazón como unha llaga divina. As poesías que vos digo sacás da miña cabeza, mes dá forzas e valor pa que vos las polla e dela. Pero... Ese era do lugar. Ese do lugar, pero tamén las pollo e dela en castellano, Miguel Ángel. Pero las querín do lugar, abuela. Coño, pero que do lugar nada máis hai unha, Miguel Ángel. ¿Te acordás de algún cantariño, alguna coisa que fuera do lugar? Que do lugar non había casi cantariño. Anda ven a Rino e anda vete al río que te acompañaba Pantaleón y Pío. Anda ven a Rino y anda boca en abo que te acompaña. Boca en abo, parece la estampa de los condenados. A las herjas la comparo como el hondón de una taza. Todas son cuestas arriba y hasta llegar a la plaza y de la plaza para arriba. Qué linda eres, qué majabas, la saya verde y la colora. Y anda Bernardino y anda vete al agua que te acompañaba la pobre Santiago. Dicen que la chana gasta pañuelos de a 5 duros. Ella los puede gastar, que los gana con sus puños. Y anda Bernardino y anda vete al río, que te acompañaba Pantaleón y Pío. ¿Esa de cuando cantaban en la...? Era cuando íbamos a correr San Brás. San Brás. Claro, ese era de San Brás.